kachoro. Kachoro ke lahelo. Ajat asai le klemji puta decision keche-en helo. Kesung sung. Ne. Mane isi a-decision keche-en kethekthe pen apotame itum akesung dodo. Seta pini nanglitum kedamtang apor anhut kedamtang APHLC Women Wings keseng ta laso sita Kramsapi atum pen. Pini kadokave nanglitum, ilitum akemang lahelo election hai nangji. Political party pulote election haihehe pen dodun are ta ale ave. Lalo. Neli chethan damlote ako kachesorsar pu nepo. Anke non live along dambom. Anke APHLC atum aphan kasorsar nangnak he. Seta APHLC alongsi dotangkoklo apot nanglitum an APHLC alongsi dokok apotsi APHLC alam le damrok titi abangke emethangsi dovek ha maha apathek pen dame apotsi atomo abang chethan nangchom titi le. Si APHLC along dobom un ahut ne akehai Sir J I Kathar aphan pulo, Sir, ilitum electoral roll policy alongsi do anda chethan aling setame organization pen politics ke itum political party ke difference la. Lake nangli chini pamelo sir, pu neli pulo. Amatsi kaphelar dam abang ke lahelo, neli pulo, sir, ajat alam seta ningje ak ak ke itum pepleng un-e jibon. Halaso pen neli ningje dundun. Amatsi J I Kathar nangthaklo, ningje ak ak kalilo, ning mane haihe kalilo, ningje ak ak nangpo pu. Si to chok lata ta election apor ahut abang ke itum labang ke chokdamdeji ang pusi neli pulo. Amatsi alangli 2019 MP thurlo, 39,000 a-votes longlo. MLA thurlo, lata kerem varhamlo. MP la aphrang MP ta rem-etlo. Laso pen MLA remdet pen abang ke alangli pulo, ai cheplangplelo, Timung Sahu la nangli kipu alam ahoklo. Anke pu anke rat aphan ke isi sentiment uthailo. Hala election angdeng along abang ke keremdun loklo ke jo. Amatsi anke aphi an abang ke itum la Ohomia aphan ke pon sudet ni, Ohomia Hilonjia aphan ke. Amatsi Ohomia Hilonjia longle pu kehang loklo ke aphi ke. Meta helo ta helo ne pule he. Ado meta. Amatsi ke setame hala kedamtang ha 2019-20 an abang ke lake ekdom chok aphan pon longle pusi alangli abang puthiplo. Neli pulo ladak abang ke lake electoral roll policy kali lake. Electoral roll politics ke lake belek lang. Organization ason kali lake. Pu alam neli pulo. Amatsi ke MLA election remdetlo. Remdet pen aphi, anke aphi kopilo, council election vang philo. Council election ahut tame ilitum hala kadokave alangli nangthanlo, APHLC amaiphu abang. Kadokave separate voter list ke lake 24 plus organization ahutsi abang kadokave case haipilo, case ta haidetlo. Hala ke organization pen. Ta non la political party parja pen ke lake bang non ruling atum abang ali en-edetlo. BJP atum. National Party atum. Jo lapuson. Lasi non isi alam nang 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 ke pu ke non tribal, pu ke tribal thakdak. Di. Anke pu non tribal along ta pu thakthak voters do, pu tribal along ta pu thakthak voters do. Seta laso angbong pen anta inglong aso kachesong pangtang nang pu seta ladak ke Dimasa atum ta nangchejok un-e. Kong, kopine, Rengma atum ta ave, Garo atum ta ave, lapen hala Kuki atum ta ave, lapen kaprek kaprek akhei atum ta dak ave. Lasi alangli nangpulo ba, itum hai un-elo pu, J I Kathar pulo. Hai un-elo itum pu. Ningkan throksi itum tribal unity longle pu hangdet abang nang ingsamdunri ke. Amethang ta chipuselo. Kopi pulo kachipu nangkok ke. Laso angdeng. Kachipu-i nangkok atheke alangli kecheng nang masi chokchedetlo. Setame itum chethek amlong regional pu setame ASDC ahut ason. ASDC atum abang kadokave 30 Department of Development General Secretary ta alangli ningjelo. Ilitum thekdamlong ASDC ahut ke ajati tin akhei tin pen chelang rappello. Seta isi keheno do ASDC along. Kachechok, kachetheng, hem ritme kachekai, kachepachi. Hala ke kertang, hala ke heno. Hala klempondet. Setame isi ASDC aphan choro dam me abang ke lahelo department thomkep abang nangvanpidetlo. Halaso department thomkep si Congress atum ningkan krepho kachari ta lasi enjoy lo. Pen non BJP halaso Congress atum amatsi abitung pen amatsi BJP chepharlo elo, non la BJP atum ningkan krepho kechoklo. Ta la ASDC ahut 30 department vanlok laso apor anchot. Bana ASDC atum kopai kelangno abang lahelo, a leaders atum ano abang chekak thu amat national party dun rup. Hala helo kechokche. Non Congress atum ta ASDC ahut ningke department thomkep vandetlo apot, itum ta Congress atum pen tame department kep pabatdun nang, department phlikep batdun nang puta mathathe. Non BJP atum ta, itum ta non ningkan krepho kechokpo apot, itum ta department thomkep along abang department kep vanthudet nang puta latum van thekthe. Amat kopi apotlo kevan thekthe ke? National party pinang apotlo. Halatum ke bang high command do. High command atum si bang kroikredetlo. Jongsi kopine alam ningjelo pote, "Ei Ronghang, ei Tisso, ei Teron," pupe he. Ningje haihelo ke. Abang pen atum ningjeji puta, ningje haihe, kopi apotlo kaningje haihe ke? Halatum kaningje haihe ke mo ne ticket longledet nang. Ne EM pen sun nangtuk nang. Ne chairman pen sun nangtuk nang. Mo next MLA ticket nephan nangpipedet nang pu kamathadun tot. Ano ma ningje ingtung ta ningje haihedetlo. Bona regional atum ke lapu kali, regional pulote high command si avelo, ilitum helo high command lo, non nanglitum ladak PS. Pini APHLC pen nanglitum chi-o-etlo angton aset ma. Nanglitum dak nangchepa-o, nanglitum si high command lo dak PS along ke. Mo kam jam le nangji puta mo nenglo council election, mo neng April May lo. Ilitum Lumbajong pen nanghaidet, Singhason pen nanghaidet, Borjan pen nanghaidet pulote constituency ingkoi ra throk along pen la HSDF a-party nanghaidetlo pulote nanglitum kam jam le nangji pusitame. Nanglitum lo nangketoklo pulote president secretary atum. Dei, president secretary atum jongsi lo nangketoklo pulote lahelo high command lo. Komatne aphan sakuri nangji. Hala Engleng hem okorjang aphan sakuri pinon. Hala Teron hem asor aphan, apinso aphan sakuri pi nangji sir. Nangketoklo pulote itum ke laso apot ke napu un-elo. Athema nanglitum si high command regional ke. Ha Guwahati arjudam nanglang, Dispur arjudam nanglang pu alam vangvelo. Lasi nelitum aphan kedamtang apor ahut penang an APHLC atum neliphan nangpangtonlo social media along. Jumeme junono dei. Kalilik kalanglang nangtonlo. Neli pulo kadokave atum aphan chingtondunri, chebohongdunri, chingchekdunri. Itum kam keklem ma le Karbi Anglong arat aphan patheklong nang. Itum kam keklem ma keklem, keklem ma keklem, kethan ma kethan nang. Non HSDF along chiklo jon phli avelang. Parnisi 5 mile along itum meeting bilo. Hadak asuri armu itum chetheklonglo. Kopi apotlo lake, dode sangse pen ajo phirlo kam keklem apotlo. APHLC ke lake mentu ne pen ta ilitum election hai un-e pu kamatha pen ajoksi alanglitum kadokave APHLC pini le nanglitum kache-o-et ason. Non kache-oji dopik, dopik, dopik la. A constituency tin ta neliphan birta nangpi-etlo. Congress pen non kache-oji dopik lang, Congress atum ta. Non BJP pen kache-oji dopik lang, neliphan birta nangpi. Lahelo, lasi non jasemet ilitum abang lahelo. Ilitum kachinidam nangji abang ke National Party aphan itum apor pi-onglo, to bang. Nei. National Party aphan itum apor pi-onglo, apor pi nangnelo. Congress ningkan krepho. Halaso ningkan krepho a Congress atum si BJP lutruplo. Non BJP ta ningkan krepho kechokpo. Nei, ade non ningkan thomkep kechok thupo. Nei, ningkan thomkep kechok thupo. Amatsi, pini chingki lang mo ho. Do, acheng thu nang dei. Hala Congress ningkan 15 pu BJP ningkan 15. Non kechokpo. Ningkan 30. Konatsi monit atum arideng tangka dopo mati. Ningkan 30 ke mamuli kali, inut arta, ningkan 30 arta ke adha boyok si latum aphan pidetlo. Laso Congress amatsi BJP lo mati, nangchepharle lo mati, achoi si chelar cholo. Anke inut vet amonit si ningkan 30 an an pulote lake konatsi ke corruption klemkledetpo mati. Lasi non jasemet ilitum kenangji abang Karbi Anglong Karbi abangke ephong kedamtang ASDC aphan chance kipi ason thakthak le ilitum halaso chance pilo je 30 department kelonglo ason thakthak si non itum ta regional ephong an ke pavang senang pura ephong regional kevang mane ningkan 500 aphan kereng aphan kam klemdet un itum. Halabangsi mathadam nangpo. Non ilitum pini arni nanglitum kadokave mesen pen nanglitum kadokave decision che-en theklo. Ilitum kenangji abang lahelo, la non BJP atum Orunodoi. Jongsi BJP a-meeting nangdunde pulote Orunodoi nangthanpetji pu. Are la a-form ka-fill up ut ko daksi nanglitum along ketok do, a-form along do ma. Non na live dambom ke di. Orunodoi a-form along amat tokte je BJP a-meeting dun ansi la Orunodoi longchotji puke. Lasi neli pulo, komane jongsi lason nangkether dokok pote netum aphan nangpachininon. Case pidet nang. A-case thetan lagi, government scheme pinak lagi. Mo ilitum moning council itum jongsi chari longloklo pulote, HSDF pen le council an chari longlo pulote lake Orunodoi ke lake nelitum setame lake pipo lagi. Government scheme pinak lagi. Lapen Orunodoi non nanglitum kelong eko alo 1250 vet bo. 1250 ke lake nelitum pangdak pono, HSDF pen nelitum pangdaklo, moning council jongsi kechari longlo pulote Orunodoi atangka ke 12,500 netum piponji pusi netum pangdakpo. Kopi pusi netum kepangdakponlo? Council itum jongsi kechari longlo pulote, moning jongsi non nanglitum nangcherap nangchetudun pen itum haidetlo pulote council election tame ilitum HSDF pen chepahaidet pen council kechari longlo ma? Orunodoi 1250 akam kali. 1250 ke non ajat ta longle lagi. Hak ok lingthom chonamlo te ki-iklo. Bonta netum pangdakponlo, Orunodoi ke lake moning ke nelitum jongsi council kechari longlo pulote inut along pensi 12,500 itum piponji. Hala helo. 12,500 lo pulote ration nanglepo ladak. Ingti menthu nanglepo ladak. Pene jangthu sabun shampoo nanglepo ladak. Thakrai longpo mahot ration kopine ason abangke latum chonam longpo. Lasi nelitum lake thedung, nelitum a-party pen lake nelitum kepangdakponlo rat along. Je moning lo, April May lo. Non MLA election ke lake non chiklo jonni lo. Mo March achiklo last along dokok tahai MLA ke. Dei, penap 1 tarik lo February ke. Mo lake non chiklo ejon bak si dochotlo MLA ke. MLA kedamlo galok si council election itum kadokave campaign chengphitpo. Lasi moning council jongsi bisar alam Lumbajong pen HSDF nanghaidet, Borjan pen nanghaidet, Singhason pen nanghaidet, Langpher pen nanghaidet pulote nelitum ministry nipo, komat abangsi CM manji ma, komat abangsi EM manji ma, la kadokave along abangke nelitum ke non pangdaklo Orunodoi abangke central scheme lo lake, hala pu pen 1250 ma ajat punon seta dak council pen pabatdun thupo inut along 12,500. Hala helo. Kopi apotlo? Itum pi-un-edetji ma? Un. Council along asonthot atangka nangkele ke-ong crore crore atangka do. Nei. Revenue itum long-o mati. Sangti arni vang lahai revenue. Lapen dopik lang lasonsi revenue kelong arlo ta phalangno ta pen edei ke. Rat aphansi piponji ke mati. Lasi laso alam abangke nanglitum nangcherap nangchetudun nangpo. Lapen mo pen 10,000 kepi ponlo je মহিলাসকলক, প্ৰত্যেক মহিলাসকলৰ কাৰণে 10,000 টকা দিম pu. Nangkepi komantulo, non MLA nangkelelo ke. Chiklo jonni avelo mati. Ningkan 5 aphi si nangtum 10,000 nangpi. Ta mane, ningkan isi along 365 days do. Ningkan pho aphi ke kopilo pulote ilitum 1200 kona? 1825. Oh, 1825 days do. Divided by kopone, 10,000 pulote arnisi alongsi sika phora poisa ingkoi ra pho ave. Pulote chips ehom ta longle. Lake ha Bihar along a policy lake kevan abang. Bihar along so-arlo atum aphan vote kenam he. Vote kenam a policy si kevan. Non itum aphan la kadokave hiri ke. Lasi ilitum state jongsi kelonglo pulote, state ke hadi ningkan krepho, ningkan ingkoi nangne kevan vekji pulote. Kopi apotsi state kevan thekthedet national party atum. BJP atum nangchechaklo ke. Rajnath Singh nangvanglo, L K Advani vanglo, Amit Shah vanglo. Sob nangchechak tekang elo. Ta sob nangchongthui laplo, pachobai laplo. Last kevang komatlo, Prime Minister an nangvanglo. Nanglitum an dun tahai lo, mane mane ke. Gari jangphrang jangphranglo ke di. Aduk jangphrang jangphranglo. Anum deng ingbo bang ingbo, sarpimar atum. Abeg ingbo bang ingbo. Asendel ingbo bang ingbolo. Ta ahemprek alam ningje kangkedetlo. Lasi National Party pen lok ke hemprek kevan haihelo lo. Non Amarsing Tisso government dolor, alangli MP dolor. Dak Karbi Anglong ta BJP lo. Ha Dispur along ta BJP sorkar lo. Ho Delhi ta BJP lo. BJP government dolor si non abangke alangli keponthu abangke private bill si keponthu. Private bill ke lake hedi chingki tahai, chingki ke tahai lake. Important POA lake. Government dolor ahut jongsi private bill pon pulote komantulo bill keponpo. Ta mane kopi apotsi bill keponlo chini ma? Kepon-i atheke lahelo, non MLA election nanglebomlo pusi private bill seta ponlo, hoko puya. Rat aphan than na, chobai ithu na, ko aphan cho. Lasi ilitum lahai alam chini nangji. Nelitum aphan nangpulo he. La Rajen Timung ke lake BJP a B team pu. Dei, BJP a wing pu. Netum ya arving na avelo, i arving na ave ta ave. Wing pu arving aphan mati di. I arving na ave ta ave. BJP team pu. Seta non APHLC atum si laso alam nangpulo he. Ama APHLC atum abang non Congress lutru. National Party si lutru. Apu ke J I Kathar abang pulo. La Congress lo Sixth Schedule kepaphu cheng atum lo, latum lo keheno nai pu bodi. Bikram Hanse pen abang hala anu kaprek atum ke abang. Ha Rahul Gandhi abang si choi hong thor pang choi am thu. Bang kadokave non ha Congress, National Party atum si ha lutdun thu chok. Aga pu ke APHLC ingtangpik le he. Ingtang kalilo. Non na latum chelangpet pen si election kethurji. Ingduk vok pusi kechelanglo. Ingtangrak atum an ke non ilitum asonsi straight fight po. Chinon reng non itum ke chedana. Hala asonsi ingtangrak puji. Ingduk vok pusi party hini thom chelang-ilo alangtum. Dei, lasi lahai alam itum chini nangji. Lapen ingnek ta meme he ho, alam abang ke, iphan kepamanghu, rat aphan kepamanghu he. J I Kathar hala dak. Ho, Kheroni along ningje le he. La BJP pen Congress aphan ke chedan nangne puti. Kaningje ta he. BJP pen Congress aphan ke chedan nangne pu. Amatsi neta laso alangli lam ethan apot langbom lahari. Kochonghoi si laso arleng hai laso ningje rong lo pu. BJP pen Congress aphan chedan nangne pu. Kachedan nangji ke Bongo Sena pen Bihar Sena aphan puti. Lapu ke rat aphan ekdom ame kekai ason le he. Ako lapu abang ke kachedan nangji komat pu ha Bongo Sena pen Bihar Sena aphan. Anke non alanglitum kachelang ke komatlo? Congress pen. Ante Congress along latum Bongo Sena pen Bihar Sena ave pu he. Do ke mati di. Non tribal atum an do hada. Ante lake rat aphan kapamanghu thektik mati. Ako J I Kathar kipu alam ta isi ke ho. BJP pen Congress aphan chedan nangne pu kipu ke hadi ho. Chedan ye chedan haihelo lake. BJP aphan le chedanlo pute latum rengredet pu ke ante. Ahok alam lo lake. Lasi non iphu si henodun lapi ho. Lasi ale si ave. Non chethan aling sita he. Lasi non ilitum abang halo. Chethan aling ta itum Hemprek long nangji. Lasi nelitum Diphu along thekser reser atum pen, keplang kephi atum pen, officers atum pen itum chingki chingvailo. Je J I Kathar felarlo, felarlo Rajen. Setame nangtum la Hill State Democratic Front abangke nangtum kadokave kedamtang ASDC halason thangthang le akhai tin ajati tin pen chelang ra pera Karbi Anglong along vote kejok along ajakong kedo-an atum pen ke nangtum chingki lor si keme pu. Apen itum chingki lor non. A Nepali ta vangnon, Adivasi ta vangnon, a Boro ta vangnon, a Bongali ta vangnon, a Hindi basi atum ta vangnon, Okhomia do-an, a Punjabi, a Marwari ta vangnon. Muthor po vote nangjok, netum ke welcome lo. Hai nang hela. Haidet pen aphi si itum ajak asai ta pichun unji kalima. Jong he ne ring thak onglo ho. Ketok kangtung onglo puta hai he kali bini. Kalima kalang. Lasi non ilitum abangke election chepahai nangpo. Lahelo itum kechinidam nangji abangke. Lapen non ilitum langdam lonang, nanglitum ning chibinon, Congress ningkan 15, BJP ningkan 15. Halaso ningkan 15 Congress atum si BJP vang-etlo. Lasi non komane Congress atum ta vang tahai, BJP atum ta vang tahai. Nangpamanghu aphan. Seta nanglitum aphan choningrilo, apor kipipe kalilo itum National Party aphan. Apor piji an pilo. Lasi itum pi-onglo apotsi itum la-an le itum ington nang latum aphan. National Party ephong an ke itum pavang sena. Lahelo nangtum aphan kachiningri abangke. Lapen ilitum a-government jongsi kevanglo pulote mo pen nangthanlo. Itum a-government jongsi kevanglo pulote number one ke lahelo Orunodoi atum aphan 10,000, 12,500. Lake nelitum pangdak-etlo dei. Mane 1250 ঠাইত 12,500. La nelitum dangor, mane thedung isi kepangdak. Dei. Lapen soni abangke lahelo, ilitum a-osomar atum aphan, dak pen angtan kachongdat dam atum aphan. Itum a-government jongsi kevanglo pulote atum aphan chevan-etji. Kopi apotlo pulote non ason jo dei. Bang dak aso, achor asomar pen dung tung, thak ingtung, jui ingtung. Seta chongdat dam-etlo akehelo. Kopi apotlo kave pen ajoine apot. Halahai atum aphan chevan-etsi. Dak la labour kadokave kachongdat atum aphan an nelitum isi a-system pensi klemponji. Latum aphan registered ekdom klem peme pen angtan pen kachongdat atum aphan dak ke allowed avedetji. Dak local atum aphansi piponchotji la-an. Isi a-system pen nelitum klempon. Mane reform kori nangpo itum. Ne, economic reform lahai itum van nangpo. Kali pulote economic itum down piklo non. Tangka kevan itum khangkhe. Delhi pen name, Dispur pen name. Seta tangka Karbi Anglong pen kepon-et. Halahelo itum non keduk-ik ke. Bhari bhari a-company atum dak vanglo. Bhari bhari industry vanglo. Kadokave keklem atum. Labour atum kam along vangvelo. Lapen non contractor atum aphan itum pubomlo. Contractors atum an nangcherap nangchetongdun non pusi nelitum choningrilo alanglitum aphan. Jongsi moneng nelitum a-council jongsi kechari longlo pulote, government kevanglo pulote, nelitum pulo contractors atum aphan an nelitum ke liabilities do-an a-bill ta pilapji nelitum ke. Lapen contractors atum, local contractors atum aphansi nelitum kam piji. Non ason nanglitum aphan jongsi komane lakh 10, lakh 15, lakh 20, kuti 1, kuti 2 akam jongsi nangtum aphan ronrek penlo pulote, ladak local atum kam longlo pulote, kadokave atum kachongdat avarsai ta long unpo ladak. Non ke lapu kalidetlo, thedung thedung a-company van, lahai atovar vanlo. Kadokave dei, seta lake bang company atumsi cherai laplo. Lasi non jasemet ilitum un-an chek-an pen abangke ilitum cherap chetupon lonang, lasi halahai atum aphan an ilitum a-government jongsi kevanglo pulote chevan-etji. Lapen sakuri tung, phuring tung. Lasi itum a-government jongsi kevanglo pulote sakuri atum aphan an ta achik apor pen atum aphan holiday ta pinangji. Family tour damji mati bangka. Lasi lahai kadokave avarsai piponji. Song throk atum aphan ilitum epilo. Hele kaman pen chesonglo alanglitum kadokave. Seta non morui asonsi cheplangdetlo. Halatum aphan an ilitum epilo. Alanglitum nangpacherap nangpachetongdun nang. Itum lahai atum aphan an itum avarsai pipon nangpo itum a-government jongsi kevanglo pulote. Lahailo nelitum keklemponji. Lapen sakuri kejor atum aphan. Sakuri a-post klangpo. Dei, non ason PWD along. Lapen kopine forest along. Lapen irrigation along, agriculture along. Moneng ilitum council kachari longlo pulote. Ilitum a-government kevanglo galok. Komane abangphu jongsi sakuri amen pen tangka endet. Sakuri kachojor arjulong lok pulote laso amonit aphan jail beng thot nangji. Ake joi pensi itum sakuri chipi nangji. Itum a-government kevang te lake nelitum pangdak bomlo lagi. Je Hidim Teron arong along, Teron arong, ba kadokave laso PS along, No. 1 Bichiphang along, bang ko-an osomar atumsi sakuri a-post kehangdunlo. Nanglitum jongsi Lo nangketoklo pulote, amuk laphan sakuri pinoi, mo pen neli pulo kedi. Lahelo high command. Ilitum ke ladak sekai isi cho-en nang pu alam mang kelo kita ke. Sakuri helo, ilitum kereng abar sailo. Hemprek longle ako ke. Lasi ilitum, nanglitum aphan pachini ponlo, asakuri a-post ke klangkle kali. Asakuri a-post ke klangpiklo, seta chojor-et iti apotlo. Lahelo itum keduk dam ke. Lasi non jasemet ilitum regional nangji puke lahelo. Regional puke emethang. Kopima itum akeduk akesung, itum ethang ahem atum along, itum akeduk asung an abangke, itum si chechiniji lagi. Lahelo. Lasi dolang soi ke, soi ingtung ra re he, seta hala BJP atum a-meeting ason cheplang na lepo. Hala nangkeng dong chek atar chinghong cholo ko karba lo pute nang ta cheplang na depo kedi. Laso atum mu arjulong lo kedi. Ola Matipung anat he. Chu kedamtang MAC election ahut. Lason he tar si lim jam lo hong chotai along. Inut tar ni kangsam lo lason lo ne hem apinso. Kam kedam pen vang ko oi ne bang antun pidam ne ma thurphut damjui. Inut ta ne hem oso ke tuition pen nangli pu. Thurphut damjui ma nang edang emala sarpi muri nu ve. Ama mahang ulor lo. Nangli alam arju pemelo. Pi nangli kedi pu. Neli ta kedam kangtung lo la tar chinghong cholo nangli kedong chek atar. Lasi non nanglitum ta komane mane kaning lo komat si kejut po ma pu. Lason lo tahai. Lasi choro lo si nanglitum nangkechetong lo apot. Suri suri akero pi parpiklo, neli lam theta la anington pontolo. Kardom.